Welcome back to Laiba Khongsai YouTube channel. Tuni nisim 27, May lha, kum 2026. Nam sunga boina hahsatna lhung jeng jongle, houbung sunga chate lolhing, class 10 le 12 lolhing ho koukhom a an nehpi a, tilkhouna thu seipeh ding kagong uvin, chulai a hi bongsa kahon ahin, tun tui tam nalai in chong kang le ti a tui ding ahitai. Bongsa special a honpeh a vah ding katiu ahin. Ani sasa behseh in mei jong kati ngap hin hol thu a kason le, achal hi beh jeng e, atui hi. Jongle ni sot mama in tun pung 3 lhing got tan, pung 4 lang le ana kang tante. Chulanga hi main sap in abu ding, amehpi ding ahon in. Ti bel la havom kai kui vang a sunga um ho tui a tui hem. Te thu hu bel ahi. Asunga vom hi na e. Metam amin tan. Ta bu jong hung min vah dei tan. Sa jong min tabang ahi tan. Malcha me kibol le. Jo le chapang ho koukhom a. Taona manpi a neh ding ahitai. Kipa umin. Ilennau vannoi leiset boina hahsatna um jongle, Pathen in eimapui uvin. Meitei gal, Hangkon gal, Covid nalai pipi in eisuboi uvin. Kei chate jong hi Covid in asuhboi u ahi. Katahsan behseh lou ahitai. Alang ngai ning la lou. Ahivangin Pathen phatna jal in ahung lolhing toto uvin. Hiti hin kum ijat hitam khat hin kichepi ahitan. Houbung sunga class 10 le 12 pass ho hi, houbung lamkai khat hina in, upa khat hina in, adang imacha bolpeh thei kinei pon. Exam kon teng le Pakai koma ana kibolpeh jing chu, tukum in jong Pathen jal in chate ho nang lolhing cheh uvin. Lelgou semte akichaudoh man uvin. Adang se a fail a um louvin nang lolhing soh kei uvin, hijeh hin chate ho jouse chunga kipa thu kaga sei hin tin. Hithei le nanute cheh uvin nan jui leu ti hi kanop ji ahi. Ajeh chu chate lolhinna kiti hi atamjo ahi minute jal ahi jin. Mipate hin phatseh a chate kivetkol jou lou ahin. Nuten hoitah a navetkol uva chate hung lolhing ji ahin. Hia chu nute jong hi kipapi ji ding ti akitup in akibolseh hin koima ilhing jou pouvin. Boina jat chom chom ji ahi. Jong hi, himai thei in tin. Jongle, ahung thei chang, nahung jal uvin, ahung ho jouse chunga kipa thu kaga sei hin tin. Chate ho hi, hetna hi leiset a kona jildoh thei ahin. Hetlou khat jong chu mi hetna a kona kilah thei ahin. Thepna jong hi jildoh thei ahin. Chihna, pilna kiti pa hi Pathen in apeh lou ho pilna, chihna anei thei lou ahi. Lekha them, master degree, graduate dimset man thei lou mi dimset ahi. Hijongle Pathen in chihna apeh ho chu under matriculate hijongle, class 10 pass jou hijongle, aching ho chu man thei tamtah um kit ahi. Hiche kaga seidohna chu tua hi Kailenthang ahin, Nengnehoi ahin class 12 nan jo hon ahitan. Adang se hin class 10 nan jo ahin. Nengthinnem, 12 sim lai hin, Lamngaining, BA second year lut lai tah ahin. Hiche hi, aboncha keiva hi nu le pa ten kineppina sangtah nakinei u ahin. Khonung teng le khompi det nahung hi diu. Khonung teng le houbung a dinga hen lang, nampi a dinga hijongle, khompi pha nahung hi diu hi kineppina neitah ahi, nu le pan jong boitah a neilou sasa nakison u ahin, dehset in Chelsea chunga jong pachatna achom beh kaga pen, exam laitah in apa in boina nasatah atoh in, apan aumlou san leu ahin. Hijeng jongle, tu chunga lolhinna anei ho hi ama hapanna jal ahin, tun napa um tahih jongle, nanu in nasatah a hi naboipi uva, nahin dopto u ahin. Chu hi, kapa um talou ahin, kanu in ajo chana eikhoukhah ahin, nikhat le mikhat kaso ding ahi, ti hi nagel soh kei diu angaijin. Doi le tup beiya hin kiti hi mihem a dinga thil phachom lou tah ahi. Doi le tup khat nei angaijin, English te chun dream nei angaijin. Dream chu ipi ham jih ding, kot, imuna thei khat na hi kitah ding, jingkah jongle vet ding, nilhah jongle vet ding, hiche kahi doh tokah a tia tup angai e, ti asei. Hijeh chun eiho hi lekha mo sima sima, imacha soh lou hi akidimset in. Hichun nangho hin tup nei soh kei uvin ti hi kaga seidoh nom ahin. Ipi ipi natup uvam ti chu, nanghon nahet cheh diu ahin. Chelsea nang ipi ham natup, nadoi natup hi seite. Doctor kahi nom. Doctor nahi nom na. Anei thing nang la. Nengthinnem toh kibang na. Neng nang la. Doctor. Acha. Ale. Chinu chu ipi ta min? Nang la. Ipi ham natup? Acha. Kaya nang la. Income tax officer. Acha, very good. Nge nei jeng e. Anei thei jong nakigel lhah loi ngai in tin. Tup neilou a hin te kiti hi tangngol tabang hi ahi. Kani a thei niam jong tu chan gei a tup hi ipi ham ahet lou lai. Tua hi sepai kive go ahin hung lolhing dam lolhing lou dam akihe. Chuchu ahin. Nanu napa teu hi sum le pai nei a, government service nei jong kium lou ahi. Kaya vang chu apa police ahi. Adang adang hi. Anei thei jong apa police ahi kit. Nangni hi adan nom deu ham ding ahi. Adang ho hi pulsa longa na kitong a, sum kihol a, na kivah ngen ahi. Hia chu nangol lou diu. Kaya chu apa police constable mai mai. Tua chu aman officer atup ahi ta. Apa sanga sang go tina ahi. Hia chu, tua hi kei hi auta pu kahi. Auta hi mai mai. Ale kachapa hi ipi hung soh dam. Tua hi kei lekha kathep lou jeh a upa ordain a hi ka um den ahi tan. Aban kachal thei talou. Pathen natohna langa jong. Hia chu kachapa koma lekha sim a nasim ding, Bible nasim ding, pastor nahi ding ahi. Kei upa kahin, nang pastor nahi le. Kei sanga step nakhantou ding ti chu kaseipeh e. Ipi hung soh ding chu kahe pon. Hibanga chu, napa te, nanu te jouse hin. Keiho stage a pat na hi. Ichan ham kalsang ding ahi, nan kideisah u ahin. Hia chu mabana jong, tompan tah a napan uva, nang lolhin jing diu hi. Pakai mina kaga tep u hin tin. Tua jong masanga, pan nasatah a nalah uva, nahung lolhin cheh jeh uva chu. Ken imacha pe ding kanei pon. Neh jong kun vai thum nau tao nau Pathen in eisanpeh uva nalolhin jeh uva chu. Pathen koma kipa thu seipeh kit nung kating. Kei le kipa vetsahnan, Ankong sohkhom ute, ti chu kahin got nom ahi bouvin. Alhingsel in imacha nangho mitvetna, mihem mitvetna dimtah dingin jong ima kabol doh jou pon. Hichun, hiche ankong kasem uva, Pathen anga kipa thu kalhutpeh u hi. Alhingsetna nana san diu himai inte, ti jong chu tepna kaga nei hintin. Ale taona hin mangin kating. An in aneh diu tante. Kakipah uve Pakai, kalennau, vannoi leiset boina hahsatna te lah a kona nangman apin note akhum uva, nei akhum uva, eivengtut diu navantil te neingahsah jing uva. Boina hahsatna te lah a kona neichom khen uva. Tuni nikho a hi Pakai, chate lolhinna jal a kipa thu sei thei a hinkho le phat pha neipeh nalai jeh un, kipa thu sei nangma kahin thangvah uvin ahi. Athem vet masang uvin Pakai, na anga thumna le taona kana nei uvin, nangma nakithopi a, lolhinna nankipeh a, nachihna nankikoppi a, nahetna nankikoppi ding tia napanpi ngaicha kana thumnau chu nangma nalolhinsah in, kathumnau jal jong hi behseh ponte, neilungset vang uva lolhinna neipeh u hinte ti jong hi katahsan in, eipi chu te jongle lolhinna, houbung sunga chate 12 sim ho, 10 sim ho, hitia chu Pakai, nangma in athem vetna uva lolhinna hoitah tah nahin musah a, nu le pa te mai sujuma pang louva, nu le pa te kipasah a, houbung sunga jong kipa theina ahin sodoh thei jal uvin chate ho jouse jal in kipa thu sei nangma kahin thangvah kit u ahi. Tengle Pakai, tuma nahin mapui bangin mabana jong puiyin lang, abana nahin simnauva adoi atup u asei ho chu kiga jah ahile, kum tampi pi ahin sim nalai diu, kum tampi pi hung kigo nalai diu ahin, hiche sungse a jong hin Pakai, chapang ahi nalai uvin, alungthim u hom thetna um nalai ding ahi. Hiche ho hi Diabol in amu kiu kiu ahin Pakai. Diabol in asung hom lai jouseu ahin lo dim tengle, adoi atup u jong lolhing tapon tin, setna lampi a chu thei ahi. Hijeh chun Pakai, nangma nathun asung u lo dimsah in lang, Lhagao Theng asung u lo dimsah in lang, agilou pa thaneina a kona vengdoh dingin navantil te ngasah jinga Pakai, navanchihna hin kikoppi a, mabana adoi atup ho lolhinna anei theina diuvin Pakai, nangma in chapang ho jouse nahin pui jing ma bangin mabana jong pui kit in nahenga kataovin ahi. Tengle asina asasa a anu apa te damtheina pen lang, asopi a unau te damtheina pen lang, insunga tahsa dammo jeh, hise jeh, veise jeh, jat chom chom jeh a athem jel u tang louva, mabana hi Pakai, lolhinna anei tou peh theina diuvin, a insung cheh u jong nangma in mapui jinga phatthei boh cheh ding nahenga kataovin ahi. Tunin haphatna hin Pakai, imacha bol thei kanei pon, na anga kana thumnau nei lolhinsah peh jal uva chu kipa thu kasei hi, hijeng in tin, chutile mabana napui ding kangaichat ho hi, nangman nakhang neidohpeh ding jal in jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chubana Pakai, mihem hinan kakipa teng u jongle, neh le don kangaicha uve. Ipi ham khat um jongle, neh le don ahin, nelou thei, chalou thei kahilou lai jeh uvin, tun lha hin chate ho jouse lolhinna jal in, kipana ankong, lhasam tah hijongleng Pakai, nangman neikithopi a, chate ho kipapi thei le, chate ho kipana jal a ankong lui thei dinga, naphatthei bohna kachan nalai jeh in jong kipa thu kahin sei kit in, hiche ankong kahin lui u hi Pakai, kahin neh khom ding u ahi. Ani jouse a dinga damtheina le phattheina hin sohpeh a, tengle, katahsa uva dinga, eisuna thei uva pang thei tampi jong ana um kha mai thei hijongle, ho jouse neisuhtheng peh uva, ani jousen tahsa le lhagao uva khat tou pen machal pen a kanei thei u ahi theina dingin, nangman hiche kaneh diu chu hung kichoisang dingin tin, eihuhhing uva hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa min theng pana kabonchauva thalheng a na anga kahung tao ahi. Amen. Abana jong hapana napan diu. Nahung lolhing kit diu. 12 na pass diu jongle bol kit diu. Nangni na thumang pen hon e. An kam tam. Bu. Malcha me. Bongsa fry. Me tam jong, malcha me jong. Hey, nyopi, si kong hin ra ko. Aneo ne e. Tau kham lou de. Hey, sorry do. Pot do, pot do. Lan ki do khang han to. Lan to han. Neo pi. To la nem nang hoi lang ke ga, chouki chu ya hoi lang ke ga. Do, cameraman. An chang, an chang. Madam, madam phone kha. Bye, see you in the next video. Please don't forget to like, share, comment and subscribe.